tek tong suka ani bakha mokol ni mukte yor mangno ti makhane kya hopo mukte thangya mokol ni mukte yor mani nang bata mo khaima kalai kha ani bakha no ani hamjang mon asiki thungka agi ni shimi wila ni shimi nangaro thungmani tabukle tei bakha no methe maliya angbo thungjang lengu bele nini o chalak thokaino tei busungnai tongsinaya wila hamjak puruni shimino nangbai thokai jagi phaimani tabukle angbo nini o thokai hamjak mo tei kulukliya wai saya wai neya somni no tamon nangano hamjak yakhe nangano sawi meye de angno hamjak liya hinai nang yaka thangman bele nangbo asak thoki tongna nangya angbo nangbai thoki jagna nangya tabo kaisa kok sawano nang saya phano ang saimangkha nini thokai hamjak mano tabuk tei tongliya nini o thokai hamjak mao goodbye.